بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай кхидӀа ялсамане юьйцуша, ткъа ялсаман чу боьлхуш болу нах буьйцуша, вай ялсаман гондахь долуш долу хӀума дуьйцуш дара-кх вай. Ткъа вай яра шолгӀа мажлис ю. ТӀаккха вай цхьацца хьолаш хьехадира дӀаяханчу мажлисехьа ялсаман чу боьлхуш болу нах. ТӀаккха муьлш бу, муха ду, хӀун ду, хьалхара воьдуш верг, неӀ хьайоьллуш верг. Тахана вай хьехор дерг хӀун ду? Ша Ӏесабевлла болу бусулба нах буй, уьш, царах лаьцна, масалан, ша Ӏесаваьлла бусулба саг ялсаман чу кхачар. ТӀаккха цу чу кхаьччул тӀаьхьа, то есть иза жоьжахати чу а кхаьчча, ялсаман чу кхача йиш юй Ӏесаваьлла волу бусулба саг, масалан. Аьлла цу хьокъехьа дуьйцур ду вай. إخراج من النار وإدخالهم الجنة بالشفاعة. Ша уггар хьалха уьш жоьжахати чуьра ара а баьхна, шафаӀатцани ялсаман чу кхачар, цу хьокъехьа Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, деанарг хьехор ду вай тахана. ХӀунда аьлча цхьаболу нах, хӀинца Абу СаӀид ал-Худрис дийцина хьадис ду, Муслим чохь деана долу: أما أهل النار الذين هم أهلها فإنهم لا يموتون فيها ولا يحيون. Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, ша жоьжахати охӀла буй, уьш я лер болуш бац, я денлур болуш бац. Массо а хан Ӏазапехь хир болуш бу уьш. ولكن ناس أصابتهم النار بذنوبهم. Амма цхьаболу нах бу, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн къинош бахьана долуша жоьжахатех хьакхабелла. Жоьжахатех хьакхабелла. ТӀаккха, فأماتتهم إماتة. И нах, хӀинца и чохь массо а хан хила безаш боцуш болу нах буй, уьш хӀаллакьхилла дӀабевр бу боху цо жоьжахати чохь. Бегна дӀабевр бу боху. حتى إذا كان فحما, тӀаккха уьш царах цхьа хӀун олу цунах, ало йисинчу хенахьа, то есть цхьа суьрка хӀума бен царах ца йисинчу хенахьа, أذن بالشفاعة. ШафаӀат дан пурба лур ду боху. АллахӀ Дала шафаӀат дан къематдийнахь пурба лур ду боху. فجيء بهم ضبائر ضبائر. Уьш баркош хьабаркор бу боху. ЖамаӀаташ санна хьабаркор бу боху. То есть цхьацца баркош хьабаркор бу боху. فبثوا على أنهار الجنة. Делан Элчано боху, уьш и цара тӀехь йисина йолу хӀума юй, иза татол, ялсаманан татол, дахар аьлла цӀе йолуш долу татол дуй, оцу чу тосур бу боху уьш. Чу тесинчул тӀаьхьа цаьрга, я ялсаман охӀла бу, цаьрга царна тӀе хи дотта эр ду боху. Хьа а баркина, охьа а тесна, царна тӀе хи дотта эр ду боху. فينبتون نبات الحبة تكون في حميل السيل. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, догӀа деанчул тӀаьхьа цхьа стом или буьртиг тӀера и денделла, ша и хьалайолуш гиний шуна боху, буц хьалайолуш гиний шуна, иштта денлур бу уьш боху, догӀа деанчул тӀаьхьа буц хьала ма ялларе. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И нах бага а бегна, то есть цараха, кхечу риваятехьа, цара сужуд деш хилла йолу меттиг юй, и йоцург меллиг яг дӀаелла хир ю боху церан. То есть цу тӀера хьа арабохур болуш бу, цу тӀера хьа денбийр болуш бу боху и нах дуй. Иза билгало ю, и нах ламаз деш хилар. Ламаз деш хилла-кх уьш, сужуд деш меттиг церан яг ца йогуш йисана хилча. وهؤلاء الذين يخرجون من النار ويدخلون الجنة يسمون, цараха, ялсаман охӀла буй, цараха уьш къаьсташ хир бу боху. ТӀаккха цараха джаханнамиййинаш олуш хир ду боху, ялсаман чохь. Или церан цӀе хир ю боху. То есть жоьжахати чохь хила а хилла хьалабевлларш боху ду-кх, джаханнамиййин аьлча, ахьа, муха олу цунах, оцу джаханнам боху, жоьжахати боху ду, и джаханнам чуьра хьалабаьхнарш боху ду-кх иза. Джаханнам чуьра хьалабаьхнарш бу бохуш, иштта бевзаш хир бу бохуш ялсаман чохь. ТӀаккха кхечу риваятехьа Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, Бухари чохь деана долу хьадисехь аьлла: يخرج قوم من النار بشفاعة محمد صلى الله عليه وسلم. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, шен шафаӀатцани къематдийнахь сийлахь волчу АллахӀ Дала нах жоьжахати чуьра хьалабохур бу боху Элчано. Иза сецца ду, Делан Элчано шафаӀат дина, жоьжахати чуьра нах хьалабохур бу аьлла. Иза вай кхетам бу. Ахьлу сунна кхетам бу иза. И нах, цхьаболу нах жоьжахати чу баханчул тӀаьхьа цу чуьра хьалабаха йиш йолуш хир бу аьлла. فيدخلون الجنة боху, уьш ялсаман чу гӀур бу, يسمون الجهنميين боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу нахаха джаханнамиййинаш эр ду боху. Джаханнамиййинаш, то жоьжахати чуьра хьалабаьхнарш аьлла, цӀе хир ю боху церан. Къаьсташ хир бу-кх уьш оцу цӀарцани. Кхечу риваятехьа, Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату, уьш ша كأنهم ثعارير أو ضغابيس боху, уьш ша цхьа суьрк хӀума бен царах йисина хир а яц боху. Цхьаболу Ӏеламнаха аьлла, и цхьа суьрк га дуй, масала, и га санна цхьа суьрк хӀума дисина хир ду боху царах. Цара кӀеззиг хӀума дисина хир ду-кх, цхьа бег дӀабевлла хир бу уьш. ТӀаккха иштта Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, жоьжахатин цӀарах бегна болу нах ялсамани чу гӀур бу боху, цараха жоьжахати чохь хилла болу нах аьлла цӀе хир ю боху церан. Иштта Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина. Абу ХӀурайрас дийцина хьадис чохь муха ду: حتى إذا فرغ الله من القضاء بين العباد. ТӀаккха сийлахьчу АллахӀ Дала къематдийнахь хьесап дийр ду боху. Хьесап дина ваьллачул тӀаьхьа, وأراد أن يخرج برحمته من أراد من أهل النار, боху Делан Элчано. Сийлахьчу АллахӀ Дала шен къинхетамца цхьаболу нах жоьжахати чу кхаьчнарш буй, жоьжахати чу кхаьчна берш цу чуьра хьалабаха луур ду боху, хьесап дина ваьллачул тӀаьхьа. أمر الملائكة, тӀаккха цо эр ду боху малайкашка, шайна бевзаш болу, ширк деш хилла боцуш болу нах хьалабаха шайна лууш берш аьлла. Царна шафаӀат дан пурба лур ду боху малайкашна. ممن أراد الله أن يرحمه, сийлахьчу АллахӀ Дала шена къинхетам бан лиънарш оцу малайкаша арабохур бу боху. ممن يقول لا إله إلا الله, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха ممن يقول لا إله إلا الله, ла илаха иллаллах олуш хилла нах хир бу уьш. فيعرفونهم في النار, оцу малайкашна оцу жоьжахати чохь уьш бевзар бу боху. يعرفونهم, сенца бевзар бу? بأثر السجود. Цара деш хилла долу сужуд меттиг ярий, оцу сужуд меттиг царна иза йогар яц боху жоьжахати чохь. Оцу асар царна бевзар бу боху уьш. تأكل النار من ابن آدم, кху хьадисехь боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Адам тӀаьхьенах мел долу хӀума жоьжахато дӀадуур ду боху, и сужуд деш меттиг йоцург. حرم الله على النار أن تأكل أثر السجود. Сийлахьчу АллахӀ Дала хьарам дина жоьжахатана сужуд деш хилла йолу меттиг дӀакхалла. فيخرجون من النار وقد امتحشوا, боху Делан Элчано кху хьадисехь. И нах жоьжахати чуьра хьалабогӀур бу, قد امتحشوا боху цо, муха цунах ала, испариться дина дӀабевлла хир бу уьш. Цара полностью расщепиться дина дӀабевлла хир бу уьш, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. فيصب عليهم ماء الحياة. Маул хьаят бохуш, дахар аьлла долу татол чуьра тӀе хи дуттур ду царна боху. فينبتون منه. Уьш догӀа деанчул тӀаьхьа буц хьала ма-яьллара буьртигах, иштта хьалабевр бу уьш боху. То есть денлур бу уьш боху. Бегинчул тӀаьхьа. Иштта Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, Сахьихь Муслим чохь деана хьадис ду хӀара. ТӀаккха иштта, يخرج, кхечу хьадисехь деана ду Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, يخرج من النار من كان في قلبه, кхузахь Делан Элчано билгалдина барам буй церан дег чохь хилла долу ийманаш. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисехь, ерш вай хӀунда даркош ду? Вай тӀаьхьа-тӀаьхьа хьахор долу хӀума дуй, цунах ца тешаш нах болу дела даркош ду вай ерш. يخرج من النار, жоьжахати чуьра нах арабохур бу боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, من كان في قلبه مثقال دينار أو نصف دينار أو مثقال ذرة من إيمان, боху Элчано. Жоьжахати чуьра аравоккхур ву шуна боху цунна мискъал динар, динар мискъалал, я динар барамал цунна даг чохь ийман хилла. Динар барам иштта бу, тӀаккха ах динар аьлла а ду, я мискъал зарра аьлла а ду. Мискъал зарра боху чан юй, чан бӀаьргана гуш йоцуш йолу. Я цхьа уггаре жима зинтик буй, цунах олу и зарра. Иштта Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оццул ийман даг чохь хилча, то есть суьрк ийман даг чохь хилча боху ду-кх иза. بل يخرج أقوام لم يعملوا خيرا قط, боху Делан Элчано кху хьадисехь. Иза-м дуьйцуш дац шуна боху цо. Шен дахарехь дика хӀума дина боцуш болу нах а жоьжахати чуьра хьалабохур болуш бу шуна боху, бусулба нах. Абу СаӀид ал-Худрис дуьйцу, قال رسول الله عليه الصلاة والسلام: يدخل الله أهل الجنة الجنة، يدخل من يشاء برحمته. Сийлахьчу АллахӀ Дала шена лууш верг, то есть ялсаман ахӀлу берш ялсаман чу бохуьйтур бу боху, тӀаккха шен къинхетамца, цхьаберш шен къинхетамца чу бохуьйтур бу боху. ويدخل أهل النار النار. Жоьжахати чу бохуьйтуш берш жоьжахати чу бохуьйтур бу боху. Цул тӀаьхьа, ثم يقول: انظروا من وجدتم في قلبه حبة من خردل من إيمان. Дала эр ду боху малайкашка: хьовсийша шу жоьжахати чу бахана болчу нахана юкъахь мискъал хардал бу, иза дукха цхьа кӀеззиг даг чохь ийман долуш болу нах цу чуьра арабахийша эр ду боху сийлахьчу АллахӀ Дала шен къинхетамца. Иштта Джабиро дийцина хьадис ду, и нах цӀар тӀе баркабар дуьйцуш, ثم تحل الشفاعة, сийлахьчу АллахӀ Дала шафаӀат дан пурба лур ду. ويشفعون حتى يخرجوا من النار, ткъа нах шафаӀат дан буьйлалур бу боху Дала пурба деллачул тӀаьхьа, малайкаша, элчанаша, шахӀидша. Пурба деллачул тӀаьхьа шафаӀат дан буьйлалур бу боху, и жоьжахати чуьра нах арабохуша, ла илаха иллаллахӀ олуш хилла болу нах, وكان في قلبه الخير مثقال شعيرة. Окху хьадисехьа, буьртиг, кӀан буьртиг буй, цу барамал даг чохь ийман хилла болу нах арабохур бу бо, ла илаха иллаллахӀ олуш хилларш. ТӀаккха иша ялсаман хьалха цхьа кӀетӀе хир ю бо, цига вахьбиркар бу бо. Вахьбиркина, и ялсаман охӀлано царна тӀе хи дуттур ду бо, хи дуьттича, حتى ينبتوا, иштта догӀа деанчул тӀаьхьа буьртке тӀера буц хьала ма-ялларе хьалабевр бу уьш бо, денлур бу уьш бо. ثم يسأل حتى يجعل له الدنيا وعشر أمثالها. Иштта, цул тӀаьхьа бо элчано, Ӏалайхиссалату, оцу нахана а сийлахьчу АллахӀ Дала окху дуьнен чохь долчул иттуза дукхах хӀума лур ду бо тӀаьххьара ялсаман чу боьлхуш болчу нахана. Иза вай хьехор ду. Иштта Анас ибн Малико дийцина хьадис ду, тӀаккха кхузахь кхоуза аьлла иза элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И цхьа суьркка а даг чохь ийман долуш болу нах тӀечӀагӀдеш. Цхьа оза кӀан буьртигал, мукх буьртигал, зинткал аьлла Делан элчано, Ӏалайхиссалам, кхоуза аьлла, и ла илаха иллаллахӀ олуш а хилла, даг чохь цхьа суьркка а ийман хилла болу нах ялсаман чуьра, жоьжахати чуьра хьалабогӀур болуш бу шуна аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кху хьадисехь. Иштта хьадис дуккха а ду. Яра Муслим чохь деана хьадис ду. Цунах вайн билггал чӀагӀдина хууш ду, иттех пхийтта хьадис чохь, и сийлахьчу АллахӀ Дала и жоьжахати чу баханчул тӀаьхьа бусулба нах буй, ла илаха иллаллахӀ олуш хилла болу нах, Дела цхьаъ веш хилла болу нах, ширк деш, Делаца накъост веш хилла боцуш болу нах. Уьш сийлахьчу АллахӀ Дала, уьш жоьжахати чу кхачахь а, цу чуьра хьалабогӀур болуш бу. Уьш ялсаман чу бохуьйтур болуш бу. Иза вай кхетам бу иза. И вай хӀунда дуьйцуш дара? И хӀунда дуьйцуш дара хьуна аьлча, и вай умматехьа, масалан, хаварижаш олуш, муӀтазилийчаш олуш тобанаш ю, оцу наха, то есть тобанаш ю вай динехьа, оцу наха, цара цкъа жоьжахати чу ваханарг цкъа а цу чуьра хьалавер волуш вац аьлла. Уьш тешаш бац цу хӀуманах, хӀунда аьлча церан кхетамехьа цкъа чу вахана верг цу чуьра хьалавала йиш йолуш вац. Цара иштта шайн цхьацца аяташ, хӀуманаш даркош, цу тӀехьа и билгалъяьлла ши тоба ю. Жоьжахати чу ваханчул тӀаьхьа хьалавер вац аьлла, хаварижаш бу, такфир деш хилла болу. ТӀаккха и муӀтазилийчаш бу, муӀтазилийчаш вайн бевзаш бу. ТӀаккха и нах, оцу наха иза къобал ца дина цхьанна а агӀор. Ткъа вукху агӀора, иза цкъа уьш бийцале а, окху наха, масалан, билггал цара аьлларг, билггал Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, дийцина долу хьадисашна дуьхьал догӀуш ду иза. ТӀаккха цара, и нах Делан Элчан сахьабаш дийна боллушехь гучубевлла хилла бу шуна. Уьш цхьа зама гучу елча, хӀан-хӀа, уьш дийна боллушехь гучубевлла бу уьш. Иза и дийцар хьадийцан, Муслим чохь дийцар хьадийцан ду, яра Язид аль-Факъир бохуш волчо дийцан ду, ша оцу наха дӀакхеттера боху, хаварижашна дӀакхеттера ша, ба такфир дечара дӀакхеттера ша, бусу сахьабашна, цхьаболу сахьабашна такфир деш хилла цара. ТӀаккха шаьш хьаж дан цхьана дийнахь, хьаж дан арабевллера боху. Хьаж деш, шаьш Мединате кхаьчнера боху, Мединате кхаьчча Джабир ибн Абдилла хезира гира шайна боху, урок луш, дарс луш вехаш. Делан Элчан межиг чохь. Ткъа цо хьехош и хьадис дара боху дуьйцуш, и жоьжахати чуьра ара а баьхна, ялсамани чу бохуьйтур болу нах бу, уьш буьйцуш вехаш вара боху иза. فقلت له: يا صاحب رسول الله, ша элира боху цуьнга. Ма тамашийна хӀуманаш ду ахь дуьйцуш дерг, хӀай сахьаби аьлла, хӀай Делан Элчан сахьаби аьлла. Ва Дала Къуръан чохь ца боху: إنك من تدخل النار فقد أخزيته. Ахь бакъволу а жоьжахати чу цӀа чу бахийтина болу нах бакъволу дакъаза ма бевлла ца боху Дала. Цо далош ду-кх сахьабичун, Джабиран далош хьадис ду окху, аяташ ду окху даркош. كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها ца боху. Уьш массо а хенахь жоьжахати чуьра арабовла гӀертар бу, арабовлучу хенахь юха чу тоттур бу ца боху Дала. ТӀаккха цо шега элира боху: Къуръан деша а доьший ахь аьлла. Къуръан деша а доьший ахь элира шега боху Джабирс. فهل سمعت مقام, тӀаккха сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь макъам ИбрахӀим, макъам, Делан Элчан макъам юьйцуш хезний хьуна аьлла, элира боху цо. Делан Элчан макъам юьйцуш хезний хьуна аьлла. Ша юьйцуш хезна шена элира боху. فإنه مقام محمد المحمود, иза хьуна хаалахь элира боху Джабиро. И сийлахьчу АллахӀ Дала цунна елла йолу макъам, макъам боху меттиг боху ду-кх, лекхара меттиг. И АллахӀ Дала цунна елла лекхара даржа ду хьуна, лекхара меттиг ю хьуна иза. Оцу даржанца цо жоьжахати чу боху болу нах арабохур болуш а бу хьуна элира боху цо. ТӀаккха иштта хьадийца волавелира шена боху, иза иштта сирот хир ду, тӀай хир ду, жоьжахати тӀехула дӀатоьхна. ТӀаккха Юха, غير أنه زعم أن أقواما, и цо эцу меттехь элира боху Джабиро. Цо оцу сийлахьчу АллахӀ Дала и жоьжахати чу бахана болу нах шафаӀат царна арабохур болуш бу аьлла. ТӀаккха فيدخلون نهرا من أن, иштта вай ма дийцара, и дийцар хьадала доху цо, Джабирс дийцира шена аьлла. Иштта, и оцу татол, ялсаман татол чу а кхиссана, я царна тӀе а дуьттина, уьш денлур болуш бу, хьалгӀуьттур болуш бу элира боху цо. ТӀаккха иштта ша цул тӀаьхьа юха а вахана, шен доттагӀашка дӀадийцар боху иза. Аша хӀун леладо? Делан Элчан сахьабичо, Делан Элчан тӀе харцо кхуллур ю аьлла хетачи шуна, элира ша боху. Иштта и дийцинчул тӀаьхьа дуккха а нах юха а бевлла шеца хила болу боху цо. Цу хенахь а хилла ю-кх и тиларш доссийцича. ТӀаккха и цара, и цӀа чу, шайн кхетамца, церан кхетамца муха хилла, Дала цара муха дийцича, цара цхьа аяташ ма дуй цара хьалаьцна шаьш тидам бича. ТӀаккха цара, масалан, цкъа жоьжахати чу ваханарг шайн хьекъалца цу чуьра аравала йиш йолуш вац. ТӀаккха шафаӀата Дала Къуръан чохь, шафаӀата иза доцуш ду аьлла, и цу тӀе тевжина цара кааннал, тӀаккха и шафаӀат отрицать дина цара, и отрицать дар бахьана долуш шафаӀат къобал ца дича, тӀаккха, соответственно, уьш шафаӀат сен деш ду, масалан. Наха кӀелхьарбаха деш ма дуй шафаӀат къематдийнахь. Иштта, царна бӀостане агӀора мурджиича и хӀун аьлла, ерш окху агӀор бу, вуьш вукху агӀор, вукхара хӀун аьлла. Ла илаха иллаллах олуш волу саг жоьжахати чу вахийша а яц аьлла цара. Иза, то есть, иза дуьхьал догӀуш ду вай кхетаман. То есть, ла илаха иллаллах цкъа аьлла волу саг ву, иза жоьжахати чу гӀур волуш вац аьлла цара. Иза, ну, невозможно это аьлла. Цара обратный дерг утверждать дина. Акхара цкъа чу кхаьччаг, чу кхача йиш ю, цкъа чу кхаьччаг цу чуьра аравер вац аьлла. Акхара цу чу кхача йиш а яц аьлла, ла илаха иллаллах олуш волу саг. ТӀаккха, وكلا الفريقين مخالف, и шиъ тоба суннат ахӀлуна дуьхьал йогӀуш ю, вай кхетаман дуьхьал догӀуш ду цара дуьйцуш дерг. И салафаш буй хьалха хилла болу Ӏелимнах, Делан Элчан сахьабаш, царна тӀаьхьа тӀеваьхкинарш, цара бохучун дуьхьал догӀуш ду цара дуьйцуш дерг. Иштта цундела хьехийна ду яра. Вайн тӀаккха сийлахьчу АллахӀ Дала, бусулба саг шена лаахь, масалан, цуьнгара къинош девлча шена лаахь цунна Ӏазап до цо, шена лаахь гечдо цо цунна. Жоьжахати чу а ца вахча гечдо цо. Гечдеш берш а болуш бу, цхьа шеко яц. То есть и гечдина ялсамани чу бохучу берш бу, и геч ца деш, жоьжахати чу бахана шайн Ӏазап хьаэцна, цул тӀаьхьа ялсамани чу гӀур берш а бу. Иштта Дала Къуръан чохь боху: «إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء». Масалан, АллахӀ Дала шеца накъост вича иза гечдеш вац боху. Цхьанна агӀор иза гечдеш вац. АллахӀа, ахь цуьнца накъост вой даккхий, Дела цхьаъ вар долуш долу хӀуманна тӀехь. АллахӀ воцчу кхечуьнга кхойкхар, иза воцчу кхечунна Ӏибадат дар, сужуд дар, цуьнгара дехар, цунна тӀе болх биллар, масалан, кхечунна. И иштта долу хӀуманаш АллахӀ Дала гечдеш вац. Ширк дуй, Делаца накъост вар АллахӀ Дала гечдеш вац. Амма боху Дала: «ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء». И доцуш долу, кхидолу милла долу къиношна ша гечдан йиш йолуш ву. Кху вайна гойтуш дерг хӀун ду? И цхьаболу нах Дала гечдина ялсамани чу бохуьйтур бу, уьш къинош летош хиллехь а. ТӀаккха сийлахьчу АллахӀ Дала кхечу аят чохь боху: «قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله». Ахьа алахь сан лайшка, боху АллахӀ Дала, шайна зулам дина хилла болу нах, сов тӀех къинош летош хилла болчу нахе алахь: «لا تقنطوا من رحمة الله». Делан къинхетамах дог ма дила, боху АллахӀ Дала. Дог ма дила алахь цаьрга. «إن الله يغفر الذنوب جميعا». АллахӀ Дала мел долу къиношна гечдеш ву хьуна боху. «إنه هو الغفور الرحيم». Баккъала а къинхетаме верг а, гечдеш верг а ву хьуна иза. Иза ширк доцург кхидӀа долуш долу милла хӀума АллахӀ Дала гечдан йиш йолуш ду. Делан пурбан кӀелахь ву иза. Шена лаахь гечдо цо, шена лаахь цунна бекхам бо цо. «والتائب من الذنب كمن لا ذنب له». Вайна ма хаара, валлахӀи, тоба а дина, дохковаьлла хилла волу сага, цунна и къа доцуш санна, АллахӀ Дала дӀадаьккхина, цунна гечдеш ду. Вайна ма хаара. ТӀаккха, амма хӀинца хаварич бари, масалан, хаварич далош хилла долу далилаш хӀун ду? Цара, АллахӀ Дала في نفي هذه الشفاعة الآيات الواردة, и АллахӀ Дала Къуръан чохь дийцина долу цхьадолу аяташ шафаӀат дац бохуш долу аяташ дуй, шафаӀат цхьаннега дац, тӀаккха я ширк деш хилла болчу нахана гечдеш дац, тӀаккха и шафаӀата АллахӀ Дала отрицать деш йолу меттехь цара иза хьа а лаьцна, шафаӀат хир долуш дац аьлла цара. ويشفع الشافع عند غيره وإن لم يرض عن المشفوع، وهذا لا يكون عند الله تبارك وتعالى. ТӀаккха цара отрицать дина шафаӀат. Царна дуьхьал бохуш нах бу шафаӀат хьокъехь, масалан, шафаӀата цхьаболчу нехан керахь ду бохуш. Масалан, элчанаши керахь, малайкаши керахь, авлияаши керахь ду бохуш нах бу тахана, масалан. ТӀаккха оцу наха и шафаӀат сов тӀех чӀагӀдина, сов тӀех чӀагӀдина цара иза. И шафаӀат церан керахь долуш санна, АллахӀ Дала, масалан, цхьаболчу нахана и шафаӀат дӀа а делла, и церан керахь долуш санна, кхетам болуш бу цхьаболу нах. Иза а бакъ дац. И шафаӀат юкъабарам лардан дезаш ду вай. ШафаӀат хьокъехь, шафаӀат долуш дуй, долуш ду. ШафаӀат, ну, как бы, ша цхьана сагах тешалла дар ду-кх иза, къематдийнахь. Ткъа и шафаӀат уггар хьалха долуш ду, но шен дозанашца ду иза. ШафаӀат уггар хьалха Делан амар ду иза, Делан болх бу иза. Нехан керахь хӀума дац иза. И шафаӀат АллахӀ Дала шена луучунна луш ду, и бехкамашца луш а ду иза. АллахӀа ша реза волчунна луш ду иза уггар хьалха. Хьанна-хьанна луш дац иза. Малайкашна а ду иза, элчанашна а ду, шахӀидашна а ду, авлияашна а ду, масалан. И шафаӀат цо уггар хьалха шена реза волчунна луш ду. Йо, и шафаӀат деш волу саг вуй, и шафаӀат, и тӀедужуш волу саг вуй, иза АллахӀ реза хила везаш ву цу хӀуманна. То есть цунна пурбанций бен цара деш дац и шафаӀат. Цара уггар хьалха царна луш ду иза АллахӀ Дала, цул тӀаьхьа Делан пурбанций бен деш дац иза. ТӀаккха АллахӀ реза хила везаш а ву цу хӀуманна. ТӀаккха и бехкамаш кхочушхилча и шафаӀат далуш ду. Хьан-хьанна а шена луучунца, шена луучунна шафаӀат далур долуш дац шуна. Муххале а керста нахана шафаӀат далур долуш дац шуна. Масалан, Делан Элчане хеттинчу хенахь, дика ду ахь хьайн девешина шафаӀат, цхьа пайда биний ахь цунна? Иза хьалаваккхавеллий хьоьга, или цунна пайда балий хьоьга, оццул хьуна тӀегӀуьттий ма лелла иза аьлча, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен шафаӀата цунна, и цунна жоьжахати чохь Ӏазап дайдар бен кхин пайда ца балабелла шега аьлла цунна. Уггаре жоьжахати чохь уггар кӀезиг Ӏазап долуш волу саг ву иза. Масала, Абу ТӀалиб вуй, Делан Элчанна, Ӏалайхиссалам, гӀо деш хилла волу саг. Цунаха и шафаӀат шен дозанаш ду. ШафаӀат шен дозанаш ду. Делан пурбанций бен доцуш ду иза. То есть шафаӀат отрицать дан йиш яц вай хавариджийн санна. ТӀаккха и, масалан, цхьаболла, тилбелла болла суфиш хуьлийла уьш, я тилболла ширк деш болу нах хуьлийла уьш, церан санна и шафаӀата нехан кера дӀадала йиш яц вай. ТӀаккха сийлахьчу АллахӀ Дала боху: «واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا». Сийлахьчу АллахӀ Дала боху: «Кхерайша къематдийнах». Кхерайша боху, хӀун де ду иза боху АллахӀ Дала. «لا تجزي نفس عن نفس شيئا». Цхьаммо вукхунна тӀегӀуьттина цунна цхьа а керахь хӀума долуш де дац шуна иза боху. Я да шен кӀентан тӀегӀуттур вац шуна, я устаз шен муридан тӀегӀуттур вац шуна, цхьанна де цхьа а керахь хӀума доцуш хир долуш де ду шуна иза боху. «ولا يقبل منها شفاعة». ШафаӀат къобалдер долуш де дац шуна иза боху АллахӀ Дала. «ولا يؤخذ منها عدل». Я, масалан, бахьанаш, я, масалан, оправданиш эр ду-кх вай цунах, бехкамаш къобал, я бехказлонаш къобал ер йолуш де дац шуна иза боху АллахӀ Дала. Иштта, «فما تنفعهم شفاعة الشافعين» боху АллахӀ Дала. Царна цу дийнахь шафаӀат дечара шафаӀат пайда хир бац хьуна боху. АллахӀ Дала кхечу аятехь боху: «ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع». Цу дийнахьа зуламхошна цхьа а царна тӀегӀотта гергара саг хир вац хьуна, я шафаӀат дан саг хир вац хьуна боху АллахӀ Дала къематдийнахь. И яра аяташ ду, яра аяташ хьа а луьйцуша, и шафаӀат полный отрицать дина цара. Кхузахь дуьйцуш дерг, то есть и нехан керахь долу шафаӀата доцуш ду шуна боху АллахӀ Дала. И шафаӀат шен дерг бен дац боху АллахӀ Дала. Цунаха, амма, масалан, кхечу аяташкахь ма боху Дала: «من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه». Ва ма вац боху АллахӀ Дала шафаӀат дан цхьа шен пурбанций бен, аьлла билгал до кхузахь. И цхьа бехкам. Шен пурбанций бен хир долуш дац шафаӀат. «ولا يشفعون إلا لمن ارتضى» боху кхечу аят чохь сийлахьчу АллахӀ Дала, цара шафаӀат дийр ма дац хьуна ша реза волчунний бен. То есть керстан дийр дац боху ду иза. Керстан шафаӀат хир долуш дац. «وكم من ملك في السماوات» боху сийлахьчу АллахӀ Дала, мел малайкаш ду хьовсийша боху стиглангахь. «لا تغني شفاعتهم شيئا». Цара дина долу шафаӀатах цхьа а пайда хуьлуш ма бац. «إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى». Цара деш долу шафаӀатах пайда хуьлуш ма бац, Дала пурба делчий бен боху АллахӀ Дала. Шена луучунна, ша реза волчунна бен пайда хуьлуш бац боху церан шафаӀатах, малайкашийн шафаӀатах. Иштта боху сийлахьчу АллахӀ Дала, «وقال عن الملائكة: يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون». АллахӀ Дала боху, мел долу хӀума хууш верг, цара лелош дерг, царна хьалха дерг, царна тӀехьа дерг, мел дерг хууш верг АллахӀ ма ву боху, «ولا يشفعون إلا لمن ارتضى». И цара деш долу шафаӀат АллахӀ реза волчунна бен хир ма дац боху АллахӀ Дала. «وهم من خشيته مشفقون». Цу дийнахь чӀогӀа кхераш, эгош а хир ма бу уьш. АллахӀах кхераш, эгош а хир ма бу уьш. «ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له» боху. Шуна хаийла боху АллахӀ Дала, церан шафаӀата цу дийнахь АллахӀна хьалха къобал хир долуш ма дац цунна, я дийр долуш ма дац шуна цо пурба делчий бен. Цо пурба деллачунний бен шафаӀат хир долуш дац. И аяташ вайна гойтуш дерг хӀун ду, и гур хьалха вай хьахдина долу аяташ, уьш цкъа шафаӀат дац аьлла дуьйцуш дара, тӀаккха кхузахь дуьйцуш долу шафаӀат, и шафаӀат ду, амма Делан керахь ду иза. Делан болх бу иза. АллахӀа пурба деллачий бен, АллахӀ реза волуш волчу сагана бен шафаӀат хир долуш дац. И вай юкъабарам латтош ду вай. Вай шафаӀат къобалдо, вай шафаӀат ду боху, амма и шафаӀат бусулбачу нахана бен дац, тӀаккха и гур хьалха Делан пурбанца бен хир долуш а дац. Иза АллахӀ Дала, فهذه الشفعة تنفي تلك الشفاعة. АллахӀ Дала оцу аят чу хьагойту, и шафаӀат и малайкаши керахь ца хилар, и элчанаши керахь ца хилар, и дикачу нехан керахь ца хилар, и эвлияаши керахь ца хилар. ТӀаккха и АллахӀ Дала тӀечӀагӀдо и шафаӀат шен дуй, шен керахь дуй, шен пурбанца бен хир долуш даций, ша реза волуш волу саганний бен хир долуш доций АллахӀ Дала билгалдина иза. ولا يرضى عن الكافر, вайна ма-хаъара, АллахӀ Дала керста нахана цкъа а реза хир волуш вац. Цундела царна шафаӀат хуьлуш дац. Амма и шафаӀат хир болу нах, уьш Ӏесабевлла болу бусулба нах буй, тавхьид, Дела цхьаъ веш хила болу нах бу, царна хир долуш ду иза. Ткъа оцу меттехь церан хьокъехь шафаӀат къобалдийр ду, я шафаӀат царна дан пурба а лур ду. Бухарис дуьйцу Абу ХӀурайраса, Бухари чохь деана Абу ХӀурайрас дийцина хьадис Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша хеттира боху Делан Элчане: хьан шафаӀат къематдийнахь, хьан шафаӀатана уггаре хьакъ долуш волу саг мила ву дийцахьа шега аьлла. Ткъа цо шега элира боху Абу ХӀурайрас, я Аба ХӀурайра аьлла. Шега ахь хоттур ду аьлла, собар деш вара ша иза, элира боху. Хьоьгарий беза, и хаттар догӀур доцура хаьара шена боху. لما رأيت من حرصك, ахьа Ӏилман тӀехь къахьегар бахьана долуш аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга. أسعد الناس بالشفاعة, цо цунна билгалдира боху. Уггаре а шен шафаӀата хила хьакъ долуш болу нах, уьш бу хьуна لا إله إلا الله олуш болу нах, خالصا من قلبه. خالصا من قبل نفسه элира боху. Даггара Дела цхьаъ веш, Делах тешаш болу нах бу хьуна шен шафаӀата уггаре гергара нах. Шен шафаӀат уггар хила хьакъ долуш болу нах элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату. Цунах вайна билгал долуш дерг хӀун ду, шафаӀат хилар ду, ткъа и шафаӀат дестина дац иза, шафаӀат Делан болх бу, Делан керахь хӀума ду, АллахӀан пурбанца бен хуьлуш дац, нахагара деха йиш йолуш дац, нехан керахь хӀума а дац иза. АллахӀера деха дезаш ду иза. Ахь даже элчан шафаӀат доьхуш хилча, Делера доьху ахь иза. Я АллахӀ, элчан шафаӀатах ма ваккхахьа со аьлла. Масалан, боху вай. Делан пурбанца бен хуьлуш дац иза, цунах я вай такфириш санна, хаварич санна, я муӀтазилиш санна отрицать деш дац вай иза. ТӀаккха я мурджиич санна, цу мел волу бусулба сага я цхьа а жоьжахати чу ваха йиш йолуш вац, ла илахӀа иллаллахӀ олуш болчарах дац вай. Ткъа и шафаӀата сов тӀех чӀагӀ а ца до вай, масалан, суфиш санна, я мушрикаш санна, я иза отрицать а ца до вай. Вай юкъабарам ларъеш ду-кх вай. Юкъабарам лелош ду. ТӀаккха иштта Ӏесваьлла волу бусулба саг жоьжахати чу вахар хьокъехь а, иштта юкъабарам бу вайгахь, хаварич санна отрицать ца до вай иза, я мурджиич санна сов тӀех тӀе ца чӀагӀдо вай иза, вообще хила йиш яц аьлла. Иштта, цу тӀехь вай тахана, иншааллахӀ, тоам бийр бу. Иза вай хьахдинарг, иза хьаха хӀунда динера, бусулбачу нахана юкъахь къовсам болу дела цу хьокъехь. То есть иза бусулба саг жоьжахати чу ваха йиш ю я яц аьлла. Ваха йиш ю, амма, иншааллахӀ, бусулба саг маца а ваьлла цу чуьра хьаравер ву. И вай кхетам бу, кху тӀехь вай тахана тоам бийр бу. Юха тӀейогӀуш йолу мажлисехь вай тӀаьххьара ялсамани чу гӀур волуш волу саг вуй, цунна дийцар дуьйцур ду вай. بارك الله فيكم، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والحمد لله رب العالمين.